Kailian, pamilyar kayo kadi iti tiesa, may sa prutas ang masarakan iti pagilian asaan unay akay kayat ti kaadungan. Kadagiti sana pamilyar intay amuan no anya daytoy. Masarakan kadagiti tropical countries kas iti Pilipinas ti prutas a canistel, wenno pag-aamu at tiesa. Agmaris daytoy iti orange, kadawyan lumuknang daytoy no maluom. No maluom adaan iti texture a kasla iti naluto nga itlog. Daytoy ti gapu na amaw awagan daytoy nga egg fruit. Anya ba ti benepisyo iti nasaw a prutas iti bagi ti tao. Nabaknang ti tiesa iti vitamin A, C, ken fiber. Ngaman manula ang ti makaamo iti daytoy a prutas gaputa saan unay a popular iti merkado. Adumot lang at tao ti saan amang kayat iti tiesa. Gapo iti naidumdum araman ti prutas no idilig kadag iti dadum amakan kas iti manggawen no saba. Namaga ken naburak ti lasag ti tiesa. Masansan ang maidilig iti na ipaburok nga egg yolk wenno mashed potato. Mabalin pa'y akumpet daytoy iti ngiwat wenno karabukob no kanen daytoy. Nang runa no saan unay analuom. Saan met lang a juicy wenno makapabang arte raman na. Mailadawan daytoy kas plain ken chalky. No pa'y tibuya ti prutas ket kasla na samit daytoy. Numot saan unay analuom ti tiesa napait. Ngem na overripe met daytoy ket sabsabali ti ramannan. Teknik mo dagiti na asam iti tiesa ti pananglaokda daytoy kadagiti dessert, milkshake wenno ice cream. Adda dagiti prutas asaan a pamilyar iti kaaduan kas ti tiesa. Ngem no maipakamo daytoy ita panawan, sigurado nga apresyaran daytoy dagiti klase wenno maapresyar tayo nga dagiti a klase ti prutas. Ita amuyon, barungal daw barungadan.